Hello guys, welcome back to my channel. Aji moi apni khan ke aro portion din para jali para apni khan ke koi ase. Moi ekta video upload kuribo toh moi aji last time kura toh moi laptop la koi ase na. Laptop apni kinia la kinile bhal hobo, kinia la brand hoile bhal hobo, ki hobo, moi explanation sob di dise. To utu laptop la bi apni khan olop question ase bi kobi. To aji kole la tu moi PC na, like, apni gaming PC build kuribo, apni ni home karne ghor te rakhibo ne, moi apni PC build kuribo, kina kuntu loile bhal hobo, kun kina lole bhal hobo, itu la moi explanation aji dibole ase. To apni video editing karne bi, gaming karne bi, ki karne bi na, apni like apni mall te jabo, showroom te jabo, computer la ghor jabo, direct desktop lobo, desktop dibi ki dibi, enia tahan fix kura la bi thake, tahan na pura assemble kuri na dukan te, showroom te, mall te tate bi thake na. Ebi bishi bhag tu PC tu, laptop tu inbuilt, direct showroom, mall te enia bikai na. To hoile bi PC tu apni part part, ekta part graphic card alag lobo, in ki ki khan processor khan sob apni la choice lobo to na. To ki ki la part apni PC build kurna ki ki lobo lage, moi sob part koi dibo na. Apni khan confuse na hobo karne. Apni jani na sule kun hoi, hoile bi najana manu khan karne koa. To itu video te moi itu la kobole ase. Dai. To moi itu video last tak sai thakibi, moi koi dibo. To ki ki apni khan lobo lage koile to first te processor na. Ni first te processor. Processor tu apni Intel bi lobo paro. Intel i3, i5, i7, itu apni la budget opor te ase. Aro Intel bi lobo paro, Ryzen bi biya nohoi. La tu video editing karne Ryzen bhal ase processor tu. Ryzen bhal ase, Intel bi lobo paro, Intel processor bi. To tate taila model alag alag thake, Intel bi, Ryzen bi. To second te graphic card. Graphic card tu apni la budget opor te depend hobo graphic card bi. To kinia la budget opor te 30,000, 20,000, 40,000, 50, 60, 70 apni la opor te ase bi itu saman ki ki lobo lage moi sob dikha ase. To graphic card second te, third te apni la processor la itu CPU la cooler fan na. To tate liquid cooling fan bi thake, aru na, tate ni cooling fan bi, simple cooling fan bi thake. To apni tate kuntu lobo, to choose kuribo paro. Aro third, kiba de, fourth tu motherboard na, motherboard tu apni la system, apni la processor la hisab pra motherboard kinibo lagibo. To aro RAM na, RAM tu apni first ni video editing kuribole ki kuribole, game khilibole ki minimum 8 GB RAM. Itu apni la desktop te thakibi. Aro power supply, itu power supply bi lage PC build kurina. Power supply itu 450 watt, 500 watt, 550 watt, 700, ene bi lobo paro. Aro itu piche te drive, PC la drive, HDD nohole tu SSD lobi. Hard drive tu apni storage karne rakhibi, SSD tu apni la operating system karne, Windows operating system karne itu rakhibi SSD tu. Aro last te PC cabinet, daba tu, apni daba tu lage, saman tu sob kini ase, daba tu kut rakhibo, to PC daba tu lobo lagibo, apni kuntu design lobi, apni la khushi ase. Aro itu piche te monitor na, monitor tu apni 1080p la moi recommend kuribo, 1080p la monitor lobi. Nohole tu 720p khan tu olop video editing khan, game te olop quality olop biya de, to pra 1080p la monitor tu lobi. To tate monitor kiman brand ase, tate apni tate choose kuribo apni la budget opor te. Aro itu piche te keyboard. Keyboard tu apni keyboard, mechanical keyboard lo, gaming karne itu typing aro gaming karne itu mechanical keyboard lobi. Moi itu recommend kuri ase. Aro itu piche te headphone, headphone tu tate headphone borta ase, gaming la bi ase, ki ase, to itu ase. To main thing tu moi first moi explanation dia tu itu khan ase PC build tu. Itu ase. To, so guys, itu khan ase to apni khan etia moi explanation etia ki apni khan ke dikhai ase, apni khan janisila. To itu nisna apni khan showroom te jaile bi, mall te jaile ki electronic mall te jaile bi apni khan itu khan ekta list likhibi na. Aro kina kina lobole ase, toila budget hisab pra enia lobi. Nohole direct jaisile tu, ni apni eku idea nai koile tu jana manu bi loi jabi. Nohole tu najane koile tu, ni moi ke bi kobi, contact kuribi, moi bi apni khan ke koi dibo na, kina loile bhal hobo, kuntu lole bhal hobo, kuntu poisa invest kurile bhal hobo na. To apni khan ke moi tips dibo paribo. To ani to ekdum najane ki, ekdum knowledge nai ki nai tu jaine bi eku labh nai tu na. To ila poisa waste kuribo. Aro tate kuntu la part, kuntu component lobo lage, ki ki lobo lage na, ki ki la equipment lobo lage, etu tate poisa galti te invest kuribo na. Etu karne apni khan ke etu information ene ki kobo, olop tips nisna apni etu video te moi koi dia la ase. To etu ase to aji karne to apni khan etu short video te moi apni khan ke etu PC build kura la apni khan ke janai dia ase. To khushi paile to please like button dabai dibi de, sadi khan. Hodai support kura nisna like button to aro comment to, hey, nakobi. Dabai thakibi, comment to likhi thakibi. To next time te moi aro video ki ki la, etu PC la, hoilebi ki ki la, eni olop solop idea jana la, tech la olop moi upload kuri thakibo. Aro etu channel te to moi soonly moi na olop hoi jabo, live stream bi ahi jabo ite. Gaming la bi ki la bi ahi jabo. To etia to Facebook te ase. To YouTube te bi ahi jabo. To apni khan please, please pra apni khan ignore na kuri na moi ke hodai support kuri thakibi. Apni khan karne moi, apni khan olop solop sob manu aina support kuri dia karne moi te thaki ase. To apni khan ke sob manu ke shout out kuri ase. Thank you so much. See you next time. Bye bye. Oh my God! Bossy man, bossy!